Papani, yaykuykamuy sunquyman Chuya Espíritu. Yaykuykamuy Jesucristo kay kawsayniyman. Qanwan kuska puriyta munani sapa punchaw Taytay. Qanwan kawsakuyta munani, Señor, aleluya. Mana qanwanqa Taytay, manam kanchu Taytay, allin kawsakuy. Qanmanta karupiqa Taytay, imach viday kanman, Señor, aleluya. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesuslla. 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 Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Dios yupaychay alabay. Ima sumaqmi Tayta Diospa presencia siente wawqi pani. Gloria al Señor, aleluya. Payqa kaypim kachkan. Qamta ñuqata abrazaykuwananchikpaq, presencianta sientiykachiwananchikpaq wawqi pani. Chaymi imatapas qunqaspanchik payta yupaychananchik. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Gracias, Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna Dios Taytanchik saminchawasun sapakamata. Amén, gloria al Señor. Ari wawqi paniy kaypi kusisqa tarikunchik. Taytanchikta yupaychaspa alabaspa wawqi paniy. Gloria al Señor. Manam kanchu wawqi paniy huk lugar. Gloria al Señor kay Tayta Diospa wasin hina. Gloria al Señor. Kaypi en verdad Taytanchik rimapayawanchik. Taytanchik consuelawanchik tukuy mana allinkunamanta wawqi paniy. Gloria al Señor. Amén. Chaynaqa wawqi paniy ñuqapaq hatun bendición. Kay, gloria al Señor, devocional apanaypaq. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa saludanakuykunchik wawqi paniykuna. Gloria al Señor. Bendito Dios kunanqa. Gloria al Señor. Manaña ima unquypas kanñachu wawqi paniy manchakunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Bendito Dios. Chaynaqa rimakuykuna, gloria al Señor, michiqninchik Esther Castillo. Dios taytanchik saminchachun. Chaynallataq lliw kay redes social ukun hawakamuqkunatapas taytanchikyá saminchachun hatunpi. Gloria al Señor, paykunapas ñuqanchikwan kuska kusikuchkanku. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna takiykusunchikyá, gloria al Señor, Tayta Diosman. Gloria al Señor, hermanonchik Marcelo apamunqa, gloria al Señor. Tayta Diospa qillqanta qhawaykachiwananchikpaq. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna kusikuywan takisunchik. Amén, gloria al Señor. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik, gloria a Dios. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik, gloria a Dios. Ima kusikuyraq kanqa Jesus hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanqa Jesus hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisun rikuykuspanchik, gloria a Dios. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisun rikuykuspanchik, gloria a Dios. Ima kusikuyraq kanqa Jesus hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanqa Jesus hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisun rikuykuspanchik, gloria a Dios. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisun rikuykuspanchik, gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Ima kusikuyraq kanqa wawqi panichay punchaw Jesusninchik kutimuptin, gloria al Señor. Chaypi nin, gloria al Señor, sachakuna, mayukuna alabanqa wawqi pani. Gloria al Señor, chaymi ñuqanchik alabananchik taytanchikta. Amén. Chaynaqa hermanonchik Marcelo, Tayta Diospa palabranta ñawinchaykachiwasunchik. Gloria a Dios. Gracias, Taytallay. Gracias, Señor, esta hora. Aleluya. Gloria a Dios. Wawqillay, panillay. Saludakamuykichik taytanchikpas sumaq sutinpi kay horas. Gloria a Dios. Huk punchawtawanraq tarikunchik Tayta Diospa wasinpi qan ñuqa wawqi panillaykuna. Nimayna chayamunchik, cada unota Tayta Dios riqsiwanchik. Imayna sunqunchikpi llakikusqapas o kusisqapas o preocupasqapas chayamunchik. Ñuqapas kay Tayta Diospa wasinman hamurani yakunayasqa hina preocupado chayamusnaypaq. Ayvisninqa karumantapas, karumanta hamuqniku karuchamantaraq ayvisninqa carropas demorachimanku. Aleluya, gloria a Dios, pero ñuqayku chayaramuniku Tayta Diospa munayninpi. Aleluya. Gracias, chaynaqa invitamos aykichik kay Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykusunchik Salmos qillqapi. Salmos 27, wawqi pani, maskaykuychik. Aleluya, gloria a Dios. Santo, maravilloso Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Yaqañachu wawqikuna panikuna? Dios Yaya, Dios Churi, Espíritu Santo, Tayta Diospa sutinpi kaynata nin Tayta Diospa palabran. Tayta Diosmi kachakuqniypas, salvakuqniypas, pitataq ñuqa manchakuyman. Tayta Diosmi hapi hamparakuqniyqa, pimantataq ñuqa manchakuyman. Mana allin runakunam ñakarichiwaqniy runakunawan enemiguykunawan chinkaruptiwankupaqmi contraypi huñunakurunku. Ichaqa kikillankum mitkaruspanku wichiykunku. Tropakuna ñataq contraypi muyuriwaptinpas manapuni sunquyqa manchakunqachu. Gloria a Dios. Guerra contraypi hatarimuptinpas ñuqaqa manapunim hukmanyasaqchu. Kallaptaytay Tayta Diosta mañakurqani, chayllatam munallani wañukunaykama wasinpi kawsakuyta. Tayta Diospa kuyay, Tayta Diosta kuyallaspay kaynata qawanaypaq. Payta templonpi yupaychanaypaq. Ñakariy punchawkunaña chayamuptinpas yupaychanan wasipi payqa pakaykuwanqa. Carpa ukunpim pakaykuwanqa. Hatun qaqa hawanpim churaykuwanqa. Gracias Taytallay. Kaykamalla kay Tayta Diospa palabran wawqiy paniy. Kay Tayta Diospa palabranmanta yupaychaykusunchik, agradecikusunchik Taytay. Ñawichaykita wichqaykuspa makiykita huqariy wawqiy paniy. Gracias Taytallay kay hatun palabraykimanta. Sapa punchawmi Diosniy waqaychawankiku, Señor. Qanwan mana kaspayku imaynaraq kaymanku, Dios Taytallay. Qanmi waqaychawankiku, yachachiwankiku kay palabraykita, Taytay. Imamantapas pakaykuwankiku, enemigoy runakunamantapas, ima unquymantapas. Makillaykipim kachkaniku, Dios Taytallay. Qanmantam ñuqaykupa vidayku, Taytay. Taytay, runa masiykuna waqachkanku hawapi, Taytay, ñakarichkanku. Salvay vidanta, Taytay, wasikiman chayachimuy. Riqsichunku paykunapaq palabraykita, Taytay, imaynam huk punchaw ñuqata pusamuwaranki, Señor. Aleluya, Taytallay. Gracias quyki, Taytay. Hatun hatun Señorllay, salvakuq. Yanapaykuwayku, Taytay. Chaynallataq michiqniykutapas yanapay, Señor. Yanapaykuy, Taytay, hinallaraq. Juntay mastaraq, Señor. Aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, qumuykiku kay palabraykimanta, Señor. Aleluya. En el nombre del Padre y el Hijo, Espíritu Santo. Amén. Amén. Wawqillay, panillay, ñuqaqa kaykamalla. Wawqinchik Nilton puntaman pusawasunchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik wawqi pani. Amén, gloria al Señor. Bendito Dios, Tayta Diospa qillqan miski miski wawqi pani, gloria al Señor. Porque kaymi huk hatun promesa vidanchikpa wawqi pani. Mundopi mana Tayta Dios riqsiq runapa manam kanchu kay promesakuna wawqi pani. Chaymi ñuqanchikqa kay promesakunapi hapipakunanchik. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa, gloria al Señor, hermanonchik Felipe apamunqa himnokunata. Gloria al Señor, takiykusunchik. Amén, gloria al Señor. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayayta quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayayta quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, icha. Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñayta. Aleluya, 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 aleluya. Gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa, hermano Felipe, gloria al Señor. Aleluya. Dios tayta samichasunkichik pani wawqi, amén. Gloria a Dios. Gracias tajuni Dios taytanchikta kay sumaq bendición quykusqanmanta, amén. Pani wawqikuna. Chayta saldanchik redes socialnintakama paninchikkuna wawqinchikkuna qhawamachkanchik, amén. Dios tayta saminchachun. Gloria a Dios. Chaynaqa pani wawqi takiykusunchik kay sumaq himnokunawan, amén. Dios taytata yupaychaykusunchik pani wawqi, amén. Gloria a Dios. Chaynaqa pani wawqi invitamos aykichik kay pachak iskay chunka. Aleluya. 120, amén. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychasun pani wawqi, amén. Gloria a Dios. Dios taytallaymi kuyawan, payllapuniña uywawan, Qunqallaptiymi hampiwan, urmanaymanta hapiwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyallaymanmi rispaykusaq, kancha wasinpi yachamusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Kay pachapiqa waqaylla, kay mundupiqa llakilla, millay huchalla. kay pacha hanaq pacha cuidaq Diosmi. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Kay pacha hanaq pacha cuidaq Diosmi ñuqallayta cuidakuwan Wayra qucha para kamachini ñuqallayta kamachiwan kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, llanllachkaqachu wayta wiñachini ñuqallayta wiñachiwan, tuta punchaw rikurichiqtani, ñuqallayta kawsachiwan, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, munanku sumaq sacha ruruchini ñuqallayta ruruchiwan, altun pawakun mikuchini ñuqallayta mikuchiwan, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, qawasqay inti killa kanchachikmi, ñuqallayta kanchachiwan, tukuy rikchaq urpiwan aychani, ñuqallayta waqaychawan, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, salvaqllay Diospa Churin hamuptinmi kuyakuywan tinkumusaq, kasqallanman pusakuwaptinmi wiñaypaqña kawsamusaq, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay, kuyakuyki Diosnillay, suma suma Taytallay. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Hinalla kusikusunchik wawqi taytanchikta yupaychaspa. Amén. Gloria al Señor. Chaynata, gloria al Señor. Pastoranchikta rimakuykunchik wawqi gloria al Señor. Ñuqanchik wañuy kaypi kachkan. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik wawqi panikuna. Hermanonchik Freddy corokuna takiykachiwananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Bendito Dios. Tukuy sunqunchik wawqi pani. Aleluya. Jehová kanchani, salvallawaqni. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchani, salvallawaqni. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Wañuchiwananpaq Muyupayawaptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Wañuchiwananpaq muyupayawaptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi Kallpanchawan kawsanaypaq. Wañuchiwananpaq muyupayawaptinpas Manam sunqullayqa manchakunqachu. Wañuchiwananpaq muyupayawaptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Chayna wawqi hermano Freddy. Gloria al Señor. Está aquí un coro con amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor Jesucristo. Amén. Wawqi paniykuna, aleluya. Dios taytanchikpa sirvinpa qamkunata, aleluya. Kay tuta rimakaykamunkichik. Amén. Gloria a Dios. Kaypi kachkan sirvanchikpas. Amén. Chaylla payta rimakuykuna. Amén. Chaynallata, gloria, aleluya. Gloria al Señor Jesucristo. Aleluya. Qamkunawan kuska kaypi. Gloria al Señor, kurukunata takiykunanchikpaq. Amén. Aleluya, gloria a Dios. Mana nuqa kaypi nuqa merecinichu. Oh Señor, aleluya. Puntaykichikpi sayaykunaypaq. Gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor, aleluya, gloria a Dios. Amén. Nuqa nirqani, aleluya. Awinin ayanchu kurukunata mimanta takiman nispa, gloria, pensarani, aleluya, papanchikpa tapukurqani sunquypi. Amén, gloria al Señor, pero kay tuta tataychik papaya paykuachun. Amén, gloria al Señor Jesucristo, aleluya. Takiku, amén, adoración, amén, chaymanta kuruwan pasunchik, amén, gloria al Señor Jesucristo, aleluya. Chuya Espíritu hamuy kay sunquyman nispa, amén. Gloria a Dios, aleluya, bendito Dios. Oh, gracias a Dios, Taytay, aleluya. Gloria al Señor. Allpam kaniku Taytay. Allpallam kaniku Padre makiki. Pampachaykuway Taytay. Llakipayaykuwayku Señor kay tuta. Chaskiykuwayku Taytay tukuy sunquykumanta qammanmi Padre yupaychamusaykiku. Aleluya. Manam nuqa Dios merecinichu puntaykipi sayaykunaypaq, kay llaqtaykipa puntanpi Señor sayaykunaypaq Taytay. Aleluya, Chuya Espiritukiwan chuyanchaykuway Papá, aleluya. Gloria Señor, aleluya. Oh Santo. Chuya Espíritu, hamuy sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy sunquyman. Tukuy sunquywan yupaychanaypaq. Tukuy sunquywan yupaychanaypaq. Chuya Espíritu, atiyta quykuway. Chuya Espíritu, Gloria al Señor Jesucristo. Chuya Espíritu kaminispa, aleluya. Aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, untaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, untaykullawayku. Suyallachkanina, Diospa hamunanta, suyallachkanina. Kaqkunaqa warisqa kanqaku, hanayman hanay, urayman urayman, Taytaypa kasqanman mana kutimun, Taytaypa kasqanman mana kutimun. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, untaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, untaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chuyasqa kaqkunaqa warisqa kanqaku, hanayman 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 Taytapa kasqanman mana kutimunña, Taytapa kasqanman mana kutimunña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, untaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya, untaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chunchasqa kaqkunaqa uqarisqa kanqaku, hanayman hanayman Manam urayman. Taytapa kasqanman mana kutimunña, Taytapa kasqanman mana kutimunña. Aleluya, chuya. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Chuya Espíritu, dame sunquykuma. Chuya Espíritu, kay tuta, Señor. Chuya Espíritu, ay Santo. Chuya Espíritu, aleluya, kawsarichiwayku kay tuta. Dios Taytay mapayawayku kay tuta. Chuya Espíritu, ay gloria. Aleluya, Chuya Espíritu. Aleluya. Qammanmi Tayta Chuya Espíritu hamuniku. Qamta Tayta serviyta munaspa tukuy sunquykuwan, aleluya. Chuya Espíritu, aleluya. Gloria, gloria, Santo, Santo. Oh Taytay, aleluya. Llaqtaykita, Señor, chuyanchawayku. Llaqtaykita, Tayta, chuyanchawayku. Aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Aleluya. Untaykullawayku, Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyasqa kaqkunaqa uqarisqa kanqaku, hanayman hanayman hanan urayman. Taytapa kasqanman mana kutimunña, Taytapa kasqanman mana kutimunña. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Dios, Tayta, gracias Chuya Espíritu. Atiynikiwan Dios Taytay, aleluya, pachaykachiwayku. Hanaq pachaman chayamunaykukama, gloria Señor. Gracias Dios Tayta, aleluya. Gracias Chuya Espíritu, gloria, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Amén, amén. Gloria al Señor Jesucristo. Ñuqawan kaykamalla, aleluya. Wawqinchik puntaman, amén. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Ojalá makikita wawqipani chaypi, gloria al Señor. Hinalla Tayta Dios ta alaba yupaychay tukuy sunquykiwan, gloria al Señor. Bendito. Bendito Dios, ni Tayta Dios, tarimapayaway kunan kay tuta ni wawqipani. Maymanta qawakamuchkanki qampas ni, gloria al Señor. Taytay rimapayaway ni, gloria al Señor. Maypi chay qawamusqaykipi kachkan Tayta Dios. Laduykipim kachkan, gloria a Cristo, aleluya. Yupaychay alabay Tayta Diosta. Taytay rimapayawayku kunan kay tuta. Siervaykipa vidanta usay, Señor. Qanmanta kachkani Taytay yakunayasqa. Almallaymi necesita qanmanta, Señor. Mana qanwanqa Taytay, mana kawsayta atiymanchu. Mana qanwanqa Taytay, mana ñawpaqman riyta atiymanchu. Taytay necesitani, Chuya Espirituykita, necesitani atiyniykita, Dios Taytallay. Mañakuy wawqipani, mañakuy. Gloria al Señor. Tayta Dios rimapayawasunchik kunan kay tuta. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Kay hatun llakipayakuyniykimanta, Dios Taytallay. Maravilloso Cristo, aleluya. Qanman kachun gloria, alabanza, aleluya. Gracias, Señor. Amén y amén. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqipaniykuna. Ñuqapa hatun bendición. Gloria al Señor. Kay devocional. Gloria al Señor. Qamkunapa apay wawqipani. Chaynaqa hatun bendición wawqipani chayaramun Tayta Diospa palabran uyarikunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa kaypi kachkan michiqninchik Esther Castillo. Gloria al Señor. Ñuqapa bendición siervanchikman dejaykunaypaq. Amén. Hayka rimakuykunchik wawqipani. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik saminchawasun llapanchikta ñañallaykuna. Aleluya. Haykam alabanchik Tayta Diosninchikta kaypim pay kachkan. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya. Gloria, aleluya. Gracias Taytallay. Makichaykita manachu hariykuwaq hinaspayki niwaq Taytay. Qayllaykipim rikukullani papallay. Qayllaykipim rikukullani Taytallay. Yachachiway niy, yachachiway, rimapayaway, wischuy llapa supay, llapa mana allinta wischuy. Ikema ribaykhe, yupaychay, yupaychay, Chuya Espíritu hamuy vidayman niy, Chuya Espíritu hamuy vidayman. Aleluya, aleluya. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Y requema váyase. Santo, santo tu nombre. Yupaychaykim tayta, yupaychaykim. Qanman kachun gloria. Yupaychay sunquykiwan, sunquykiwan niy papay kuyayki. Apakuwayña niy, hamuyña ñuqapaq taytay, ñuqarayku. Hamuyña taytallay. Oh, requema ribababay. Hamuyña taytay, necesitayki. Aleluya, gracias kachun qanman. Gracias kachun qanman taytay. Presenciaykipi rikukuniku. Gracias, aleluya. Amén y amén. Gloria kachun Diosninchikman ñañallaykuna turallaykuna, amén. Napaykunchik llapachallan runasimi llaqtata, amén. Kay Perú suyupi wakin llaqtakunapipas Tayta Dios saminchachun llapallanta, amén. Gloria a Jesús, kaypim kachkan Huancavelica, aleluya, kay redes sociales ukumanta Ayacucho kachkan, ñuqanchikwan lliw Ayacucho, Huancavelica, Apurímac llaqta, amén, Huancavelica, Huacpampas, Tayacaja, gloria al nombre del Señor, kachkantaqmi Arequipa law, Cusco law, ñañaykuna, amén, amén. Dominga Chino Figueroa Arequipa llaqtamanta, haykam napaykunchik Arequipata, amén. Tayta Dios saminchachun Arequipa llaqtata, chaypipas kachkan, aleluya, Tayta Diospa llaqtan, Tayta Dios kuyaqkuna, Tayta Dios hatiqkuna, amén, aleluya. Ñañanchik Reina Pérez, haykam kusikunkichik, amén. Pausa, Paucar del Sarasara, amén. Tayta Dios saminchachun, ñañanchik Reina, sierva de Dios, amén. Es Pastor Freddy Loaiza, paykunam batallachkanku chaypi. Mana kay obra facillachu, kayqa valientekunapaq. Paykunam valientemente ñawpaqman ñam Tayta Dios haminchaykunña waka. Aleluya. Pueblo, imas pueblo nuevochu? Sacraca sutin, Sacraca. San Sebastián. Chay San Sebastianpim huykun kay siervokunaman huk sumaq templota ña material noblewan sumaq ruwasqataña casa pastoralta huykun haykam kusikunkichik. San Sebastianpi ñañaykuna turaykuna haykataq visitaq riyta munankichik. Amén, mañakusun rinanchikmi, amén, kay julio killapi risunchik. Amén, hinaspapas pausapaq mañakuchkanchik chaypi Tayta Dios huchun. Aleluya, hatun templota. Chayqa hatun provincia pausa, amén. Amén. Aleluya, haykam kusikunchik turinchik Ananías Ichpas, amén. Quilcatapi, amén. Paypas kachkan sumaq saminchasqa. Paymanpas huykunña sumaq terrenota Quilcata propioña ñañaykuna. Propioña avanzachkanchik. Haykam kusikunchik, amén. Gloria a Jesús, mañakusun chay llaqtanchikkunapaq, Pauca del Sarasara, amén. Aleluya, Oyolo llaqtapaq mañakusunchik, chaypin terrenota maskachkaniku, amén. Aleluya, tariykusun terrenota, pastorninchik Manuel, pasanqa esposanwan wawankunawan chay almakuna ganaq Cristopaq saqra wischu, amén. Hayka mañakuchkankichik, amén. Mañakusunchik, aleluya, wak Pinagua llaqtapipas kachkan ñañanchik, gloria al Señor. Alicia Flores, amén. Aleluya, chaypipas pay obrata ruwachkan, Cora Cora lawpi, tukuy, amén, Chaviña, tukuy Parinacochas, Lucanas, aleluya. Faltan obreros, amén. Gloria al Señor. Paykunapas ñuqanchikwan kachkan, alimentakuspa, amén. Tayta Diospa qillqanwan. Clicerio Sabina, Tayta Dios aminchachun, Nelly Marín Villafuerte, amén. Gracias tan junchik, llapanchik, saludokunamanta, amén. Paykuna ñuqanchikwan, amén, kuskam kachkanchik. Tomás Luinser, Lady Guerrero, Manuela Chipana, Tayta Dios aminchachun, Vanessa Portilla, Dios, Tayta Dios aminchachun, ñañanchik Teodora López, amén. Llapallan ayllunwan Tayta Dios aminchachun, ñañanchik Edita Martínez, amén. Achkam kachkan quechua rimaqkuna, haykam kusikunkichik. Kusikunchikmi ñañaykuna, gloria al Señor, ñuqanchik kachkanchik, uyarinkichik llapallan quechua rimaqkuna. Amén. Ñuqanchik almakuna chayamun Diosninchikpa wasinman Cristonchikta chaskikuspa, paykunam yachachisqa kanan miembro de la iglesia kananpaq. Sapa martismi, aleluya, doctrina, amén. Bautismupaq, Tayta Diospa llaqtan kananpaq, Tayta Diospa, aleluya, wawan kananpaq, amén. Bautismuqa importante ñañaykuna. Manam ñuqanchik kachwanchu desordenado, uyarikuylla uyarikusaq, munanichu bautismuta, manam nichwanchu chaynata. Tayta Dios munan, aleluya, bautizakunanchikta. Hatun bendicionmi bautismo, amén. Bautismo en agua, chaymantañataqmi kachkan bautismo en el Espíritu Santo. Chay bautismo en el Espíritu Santo chayaramuspaqa, aleluya, alli-allintam saqrata sarurusun umanpi. Necesitanchik bautismo en el Espíritu Santo. Amén. Hayka maskachkankichik, maskasun ñañaykuna, maskasun. Gloria al Señor. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta, Romanos capítulo 6. Amén. Gloria al Señor, aleluya. 1 manta hasta 4. Aleluya, llapaykichik. Diosninchikpa qillqanmi valen ñañallaykuna, turallaykuna, manam valenchu runapa rimasqanqa, pipa rimasqanpas manam valenchu. Aleluya, Tayta Diospa qillqan valen, Tayta Diospa siminmi valen. Manam religionpa ni cura, ni pastor, ni pipa siminpas valenchu. Tayta Diospa siminmi valen. Amén. Gloria al Señor. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, Tayta Diosninchikpa qillqan, chaynaqa, imanasuntaq? Nispa nichkan apóstol Pablo. Ñuqanchikpas tapunanakusun. Amén. Llapaykichikñachu Romanos. Ñawinchasun Romanos suqtapi. Amén. Amén. Maskachkankuraq wakinkuna ña. Aleluya. Ñam ñawinchachkaniña ñuqa. Amén. Huktawan. Amén. Huk patachi, hukmanta tawakama. Romanos castellanopi capítulo 6 de 1 al 4. Amén. Kaynatam nin. Chaynaqa imanasuntaq? Aswanraqchu huchallikusun Diospa kuyakuynin aswan ñuqanchikpi kananpaq. Amén. Mana punin chayna kachwanchu. Huchapaq wañuruskaspañaqa imaynataq huchapiraq ñuqanchik kawsachwan? Manachum yachankichik Cristo Jesuswan bautizasqa kaqkunaqa wañuyninpi bautizasqan kachkanchik o kasqanchikta. Chay bautismomantakamam Cristowan kuska pampasqa kanchik. Chaywanmi wañunchik wiñay kawsay kawsakuypaqña kawsarimunanchikpaq. Imaynam Dios hatu-hatun atiyninwan Cristota kawsarachimurqa. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Yupaychaykim papallay, yupaychaykim. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta, taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Qanmi kanki hatun Dios, kawsaq Dios. Yachachiwayku, taytay, yachachiwayku. Gracias kachun qanman, taytallay. Aleluya. Yupaychay tayta Diosta rimapayay. Doctrinapichu kachkanki, manaraqchu bautizasqa kachkanki. Bautizakuyta munani yachachiway. Imataq imaynam bautismo yachachiway taytay. Bautizasqañachu kanki ni taytay allintachu kawsachkani ñuqa. Yanapaway taytay. Yanapaway churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tiyachaykuy ñañaykuna turaykuna graciasta quspaykichik. Amén. Alabaspa Tayta Diospa qillqantaqa ñañaykuna uyarikuna gloria a Dios nispa. Alabaspa, alabaspa, yupaychaspa. Haykam yupaychankichik Tayta Diosta. Yupaychay, yupaychay Tayta Diosta. Gloria kachun Diosninchikman. Yupaychasun, wakinkunam kasukuchkan, wakinkuna mana kasukunchu. Yupaychasun, ni gloria a Dios, aleluya, alabay, alabay Tayta Diosta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Sichu qam gloria a Dios ninki yupaychanki Tayta Diosta, laduykimantam saqra ripunqa. Kay lugarmantam saqra ripunqa. Wasiykimantam saqra ripunqa. Chaymi gloria a Dios ninayki. Aleluya, Taytay. Hamuy wasiyman, hamuy sunquyman, hamuy wawayman, esposayman, esposuyman. Taytallay nispaykim ham yupaychanayki Tayta Diosta. Amén. Kaypi kachkan apóstol Pablo, aleluya, rimachkan Roma llaqtapaq. Pero bautismomanta, importante bautismo kasqanmanta. Chaymi nirqa chay bautismuntakamam Cristowan kuska pampachasqa hina kasunchik, nispa, amén. Pay nin, imatataq ruwasun kunan? Ña iñikunchikña, nir, imaynam qamkunapas iñikunkichikña, ña iñikunchikña, Tayta Diospiña kawsachkanchik, hinallachu huchapakusun? Imanasqataq nirqa hinallachu huchapakusun? Chay runakuna nirqa, ñamiki ya creyenteña kani, ñam qatikuchkaniña. Aleluya. Mana importanciata hapirqachu bautismopaq. Amén. Yakuman ukuman apakunanpaq, mana paykuna mana importanciata hurqakuchu. Chaymi apóstol Pablo nirqa, chaynachu siguisun. Manan chayna kanmanchu. Chiqapunim necesitanchik bautismota yakupi. Amén. Yakupi. Amén. Manachu yachankichik Cristo Jesuswan bautizasqa kaqkunaqa wañukuyninpim bautizasqa kasqaykichikta. Bautizakusun pay hinam wañusun imapaq huchaman. Wañusun mundupaq. Wañunki chay mana allin runakunawan qam parlarqanki, layqawan parlarqanki, borracho, borracha runawan parlarqanki, mala costumbre runakuna karqa qampa amiguyki, amigaykikuna, pero chaykunapaqmi wañusun. Amén. Huchapi manaña kawsanapaq, huchapaqmi wañusun. Musuq kawsaypi kawsakunapaq, Tayta Diospa munayninpi kawsakunapaq, allin kawsaypi kawsakunapaq, Santo Espíritu vidanchikman hamunanpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Fuerteta rimachkan, aleluya, apóstol Pablo. Amén, ñuqanchikqa wañunchik. Aleluya. Bautizakuspam Cristowan kuska. Ñuqanchik Cristota chaskiykunchik, aleluya, paypa ayllunña kanchik, paypa hatiqninña kanchik, paypa, aleluya, qillqan willakuqña kanchik. Amén. Musuq kawsayniyuqña purinchik. Aleluya. Haykataq bautizakurqankichikña? Amén. Haykataq faltachkan, wakinkuna faltachkan. Gloria, bautizakunayki. Aleluya. Yakuman yaykunayki, doctrinata chaskinayki. Kaymi doctrina. Ñuqanchik yachachichkanchik kay bautismomanta kay doctrinapi. Aleluya. Allin kasqanta. Aleluya. Cristowan kawsayqa allinmi, ñañaykuna. Suma sumaqmi. Amén. Cristonchikmi yakuman yaykuptinchik, aleluya, chuyayachiwanchik. Musuq kawsaymanpuni apawanchik. Aleluya. Hinaspapas ñuqanchiktaqa apawanchik wiñay kawsaymanmi ninmi. Wiñay kawsaymanmi. Aleluya. Chaymi ñuqanchik rimaranchik, huktawan nisunchik, bautizakunanchikpaqqa necesitanchik achka achka yakuta. Amén. Achka achka yakuta. Chaymi Señorninchik Jesucristopas kikin bautizakurqa huk mayu, río Jordán nisqanpi. Jordán yaku karqa mayu Jordán hatun. Kunankamapas kachkanmi chay río Jordán sutiyuq. Haykam riyta munankichik río Jordán rikuq? Amén. Mañakuyá, mañakuptiykiqa chayaruwaqmi chay río Jordanman. Ama niychu, ñuqa atiymanchu. Cristianakunaqa iñiyniyuqmi. Amén. Ale, ñuqa mañakuchkani río Jordanman chayarunaypaq. Manaraq wañukuchkaspa chayaruyman río Jordán, porque ñuqa chayaruniña Capernaum, Galilea, chay mar de Galilea nisqaman ña chayaruniña, ñañaykuna. Chayaruniña Jerusalén llaqtaman, chayaruniña chay Monte de los Olivos nisqanman. Pero chayayta munani Monte Sinaí, chayayta munani río Jordán. Amén. Mañakuchkani. Qamri ni mañakunkichu. Qamri umaykipi imas chayay, amam chaynaña kanaykichu. Chayasaqmi, taytay, qam hatun Diosmi kanki. Apawankimanmi, taytay, mañakusaq. Kaypiqa mañakuyllañam, ñañay, mañakuylla mañakuna. Kasukuqkunataqa Tayta Dios punkuta kichanmi. Imanasqataq punku wichqakun? Manayá kasukunchikchu, manayá allinta ñuqanchik kuyanchikchu kay obrata. Kuyasun, manam kay obraqa ñuqapachu, ni Movimiento Misionero Mundialpachu, mana. Kay obraqa Tayta Diospa obranmi. Tayta Diospa chaninmi, ñañaykuna. Chaymi kuyananchik paypa obranta. Primero payta kuyananchik, chaymanta obranta. Wakinkunañataqmi obrallanta kuyan, obranta, obranta, pero mana payta kasukunchu ni payta kuyanchu. Ñuqanchikqa primero pitan kuyananchik? Tayta Diosninchikta. Payta kasukunanchik, payta uyarinanchik, hinaspa kuyananchik obranta. Paypa obran kachkan, ñañaykuna, kay pachapi. Amén. Kay pachapi. Aleluya. Tukuy lawpi. Wak Israel llaqtapi, Europa, kachkantaqmi, aleluya, Oceanía, amén, el occidente, norte, Norteamérica, Sudamérica, tukuy llaqtapi kachkan askunalla, remanente, remanente nisqalla. Porque achka achkam nichkanku, ñuqapas iñinim Cristopi, ñuqapas yachanim, ñuqapas predicanim, ñuqapas kani cristiano, nichkan achka. Pero Tayta Dios riqsin. Amén. Kay ukupipas kachkan, kay llapallan quechua rimaqkuna. Amén. Aleluya, Tayta Dios riqsin. Chiqapuni, piya paypa qayllanpi kuyaqnin, piya paypa qayllanpi hatiqnin, piya paypa qayllanpi kasukuqnin, piyari, pay yachan. Amén. Manaraq pay hamunchu, ñuqanchik chuya, chuyay chuya kananchikkama. Hanaq pachamanqa chayasun chuya kawsaypi. Amén. Chaymi qallarinchik ñuqanchik bautizaykukunchik, yakuman yaykuy wañurunchik huchapaq, musuq kawsaypi purikunanchikpaq, Tayta Diospa qayllanpi kawsakunanchikpaq. Hamun batalla. Imanasqam hamun batalla, ñañaykuna, turaykuna? Qamkuna yachanaykichikmi, kawsachkanmi Satanás. Señor reprenda. Satanás sutin. Aleluya. Chay mana allin demonio, mana allin. Chaymi runakunata, aleluya, watachkan ñawinta, siminta, ama rimananpaq, ama hatinanpaq. Aleluya. Pikunatam chayta ruwan? Mana iñiyniyuqkunata, cultopi puñuqkunata, mana alabaqkunata, mana saqra wischuqkunata. Aleluya. Qam wischunayki, saqrata batallanayki. Amén. Wakinkunan temploman hamun domingollampi. Domingollampi. Aleluya. Wakinkuna hamun martesllampi. Domingotan hamunkuchu. Domingopiqa paseanaymi nin. Domingopiqa mikunaymi. Domingopiqa aylluymi. Uyariychik kayta. Domingoqa Tayta Diospa, domingopiqa Tayta Diospa punchawninmi. Amén. Chaymi mana llapallan runapi kay pachapi domingoqa mana kanchu trabajo. Empresariokuna, jefekunapas punkunta wichqan. Imapaq? Chay Tayta Diospa munayninpi samanankupaq, iglesiaman rinankupaq, temploman rinankupaq. Wakinkuna mana rinkuchu, puñukunku. Wakinkuna paseanku, wakinkuna trago tomakunku, wakinkuna millaykunata ruwanku chay punchawpi. Pero Tayta Diospa llaqtanqa wasinman chayamun. Tayta Diospa llaqtanqa, aleluya, paypa qillqanta uyarikuq chayamun. Chaymi ñuqanchik ñañaykuna entiendenanchik. Haykam entiendichkankichik? Entiendenanchikmi kay qillqata. Allinmi bautizakuy, bautizakunaykim. Aleluya, bautizakuspapas chaymi primer paso. Amén. Aleluya. Cristianopi imataq primer paso? Pitaq masyan saqrata primeramente imapim bautizakuspa. Sichu mana qam bautizakuyta munankichu, saqra yarsan qamtaqa ganachkasunki. Masyachkasunki saqra. Asikuchkasunki qanmanta. Sichu qam sayariwaq hinaspa niwaq bautizakusaqmi taytay. Ñuqaqa yakumanmi yaykusaq. Ñuqaqa fielmi kasaq. Aleluya. Niptiyki, ñañallay, turallay, Tayta Diospa yanapasunki. Gloria a Dios. Fielmi kananchik. Ale, Tayta Diosqa kuyawanchikmi. Tayta Diosninchikqa mana wischuwanchikchu. Tayta Dios disciplinawanchik, pero chaymantam kuyapayawanchik. Hinaspa yachachiwaspanchik huktawan uqariwanchik, huktawan ñawpaqman apawanchik, wiñay kawsayman apawanchik. Tayta Diosninchikqa llumpa llumpay kuyakuqmi, ñañallay. Tayta Diosninchikqa llumpa llumpay llakipayakuqmi. Haykam yachankichik chayna kasqanta. Tayta Diosninchikqa chayna. Aleluya, amén. Gloria al Señor, amén. Entonces, aleluya. Gloria a Jesús. Chaymi qamkuna yacharankichikchu imam pasarqa Hechos capítulo 2. Imataq pasarqa? Chaypim, aleluya, Señorninchik Jesucristo discipulunkunata, capítulo 1 Hechos libropi, aleluya, nirqa qamkunam, aleluya, maskankichik chuya espirituta. Amén. Chuya espirituta. Pero pimantaq rimachkarqa? Discipulunkunaman. Pimanmi rimachkarqa? Ña pikunan manam kay runakuna chayraq iñiqllamanchu, sino discipulunkunaman, capacitasqa qarikunamanña. Nirqa, amam lluqsinkichikchu, necesitankichik chuya espirituta kay obra apanaykichikpaq nispa. Amén. Chaypim kachkarqa Pedro. Gloria al Señor. Pedropas rimaykurqa bautismomanta. Tayta Dios kamachirqa. Imatam Andrés kamachirqa Tayta Diosninchik discipulunkunata? Bautizanaykichikmi llapallan runata. Iñiykunqa yachachinkichik, iñiykunqa yachachinkichik, chaymanta bautizankichik. Imayna? Tayta Diospa Chuya Espiritupa, aleluya, amén, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Dios Hijo, Dios Yaya, Dios Espíritu. Amén. Dios Churi, ¿ah? Dios Churi, Dios Yaya, Dios Espíritu. Amén. Qamkuna masta yachankichik ñuqamanta. Aleluya. Entonces, chaytam qamkuna haykataq pastor kankichik kaypi? Haykataq pastor kankichik? Manachu pipas pastor kayta munan? Manachu? Kaypi sierva de Dios hayka munankichik sierva de Dios kayta? Warmikuna munan masta. Amén. Aleluya. Imaynataq qarikuna mana munanchu? Tayta Dios kamachichkasunkichik qamkunata. Gloria a Dios. Riychik, yachachimuychik. Pero imata yachachinki mana yachayta munaspayki? Wakinkuna mana yachayta munanchu. Mana wischupakunku. Mana. Chay warmita uyariyta munanichu. Mana. Qarim rimanman quechuata. Qamyá rimay. Rimay yari, imanasqa mana rimankichu. Rimay. Tayta Dios voluntadnin qam rimanayki, qarikuna hatarinan, quechuapi qari hina, valientemente hatarinan. Pero imam pasan, imam pasan qarikunata. Aleluya. Sichu mana qarita, mana qari munanqachu, Tayta Diosqa warmita uqarinqa. Warmipas wawanmi, obranmi, paypa unanchasqanmi warmipas, kuyasqanmi warmipas. Amén. Warmitaqa manam ruwarqachu Satanás, warmitaqa ruwarqa Tayta Dios. Yacharankichikchu? Amén. Imamantan ruwarqa? Mama allpamantachu. Payqa sumaq aychamanta, tullumanta, qaripa tullunmanta, aychanmanta. Qamkunam allpamanta kankichik, pero ñuqaykuqa kaniku sumaq aychamanta, tullumanta. Amén, gloria a Dios, aleluya. Amén. Chay bendición ñuqanchikpaq, Tayta Dios chaynata churaykuwarqanchik, kuyawaspanchik. Pero chayna kachkaspapas Tayta Dios churaykurqa qarita ñawpaqmi purinanpaq, ñawpaqpi, aleluya, kay obran apananpaq, ñawpaqpi aswan allin yachayniyuq kananpaq qarita. Gloria al Señor. Autoridadta qurqa, fuerzata qurqa qarita. Gloria al Señor. Chaymi qarikuna, qamkuna, aleluya, allinta sayanaykichik hinaspa Tayta Diospa qillqanta liyiyta, ñawinchayta qallaykunaykichik, hinaspa ayunakuyta qallaykunaykichik, saqrata wischuyta qallarinaykichik, ale mañakuyta qallarinaykichik, Tayta Dios uqarisunaykichikpaq. Tayta Diosqa munanmi uqariyta qarikunata. Tayta Diosqa munanmi kay quechua rimaq kay runa simi llaqtapaq obrerokuna kananta munanmi ñañaykuna. Kunan tapusqaykichik, haykataq pastor kayta munankichik? Amén. Haykam alabanchik Tayta Dios. Alabaychik Tayta Dios, alabaychik. Kunanqa aleluya ña rikuriramun pastorkuna, siervokuna, amén. Imata ruwanaykichik? Allinta sayanaykichik. Allinta saqrata riqsinaykichik. Hayka riqsinkichik saqrata? Imayna mana riqsinchu saqrata? Mana allinqa purichkan kay esquinapi tukuy lawpi. Espiritukuna mana rikunchikchu, pero mana allin ruwasqanpi rikunchik. Kay guerrakunapi, kay runakuna takanakun, suwakuna, delincuentekuna, chaymi saqrapa obran. Llapa sinka runakuna, machasqa runakuna, chaykunapi rikunchik saqrata. Sapa runakunata qam rikunki tikrarayaqta. Aleluya. Parquepi. Ñuqa uyarichik, ñuqa rirqani waka, wak nación, Estados Unidos, Washington, nisqan, Washington, D.C. Chaymi capital de Estados Unidos. Chayta rirqani, ñuqa piensarqani, capital de Estados Unidos, chaypiqa mana chiki kanchu pobre runaqa, wakpiqa apukunallachiki nirqani. Pero ñuqañataq mancharikuni, chay aparuwan kayman wakman pusawanku riqsinaypaq, hinaptinchu plaza kikin, plaza principalpi, runakuna hanray hanra, yana yana, tikrarayaspa, lukuy luku asnaristin kachkanku. Ñuqa ima kay Estados Unidos chayna runa kan, chayna kan. Kaq warmikuna, chuchumika warmikunapas muyuykachachkas. Millay, millay llaqta. Amén. Tukuy lawpim mana allin runa. Tukuy lawpim Satanás, Satanás gobiernachkan kay mundota. Kay mundopi ñañaykuna mana allin kachkan. Chaytan qam yachankiña. Hinaspapas yachankiñam imaraykum Cristonchik wañurqa ñuqanchikpaq. Musuq kawsaypiñam purichkanchik ñuqanchik. Haykam purichkanchik musuq kawsaypiñam. Musuq kawsaypiñam ñuqanchik purichkanchik ñañallay turallay. Musuq kawsaypiña purichkanchik. Aleluya. Hinaspapas ñuqanchik yachanchikña maymanta saqra watiqamuwanchik urmachiwananchikpaq. Casado, casado runakunata, amén, qawachin warminta defectunta. Qaway warmiyki kayna, chiqniyña warmiykita saqiyña, warmiykiqa kayna, utaq warmita nichkan kay qusaykiqa valinchu. Uyarichkankichikchu? Alabaychik ñañaykuna, runa qawachkasunkichik. Achka runakuna puñuqtachu qawasunkichik amaya. Ñawiykita kichari, makiykita uqari. Gloria kachun taytanchikman. Saqraqa chayna hamun. Ale tentacionkuna chayamun. Imanasqam kay pasawan? Imanas a veces musqhuyniykipi, pensamientoykipi imataña saqra atakasunki. Pero pikunata masta atacan Satanás, chirikunata, tibiokunata. Pero fuego vidaykipi kaptinqa, Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa, manam kanchu campo saqra vidaykiman hamunanpaq. Manam kanchu campo, aleluya, pay qamta, aleluya, qipaman kutichisunaykipaq, nitaq pantachisunaykipaq. Mana punin kanchu. Chaymi necesario llapallan quechua rimaqkuna, aleluya, allinta sayasun hinaspa mañakusun Tayta Diosta Santo Espíritu wichikamunanpaq, Tayta Diospa obran ruwananchikpaq, ñam kachkanchik tukupay tiempopi yachanchikña ñañaykuna. Entonces ñañallaykuna, aleluya, qam manachu qam, aleluya, quizás qam kanchu, gloria al Señor, carga bautizakunaykipaq, pero bautizakunayki, bautizakunayki. Aleluya. Quizás wakinkuna manapas Santa Cena tumankuchu. Miembrom kani, ña bautizasqaña, pero mana tumankuchu Santa Cenanta. Sichu mana qam tumankichu Santa Cenata, aleluya, manam valinchu chay cristiano kasqayki. Imapim, hermana Maura, imapim ñuqanchik yachanchik allin Tayta Dioswan kasqanchikta, imapim yachanchik? Santa Cena tumakusqanchikpi, paypa presencianpim. Santa Cena tumaqkunaqa paypa munasqantam ruwachkan, paypa, aleluya, voluntadnintam ruwachkan. Chaypim yachan Tayta Dios, aleluya, llapallanchik yachanchik, pim allin kachkan Tayta Dioswan. Santa Cenanta tumaqkuna, chuya vidapi kawsaqkunam Santa Cenata tumanchik. Chaymi miembro de la iglesia kaspaqa, sutiriqsilla Santa Cenaykita tumanayki. Manaraq tumanmanchu doctrinapi kaqkuna bautizakunankama. Pero manataqmi bautizakuyta atinkichu mana chuyayaspa, mana Tayta Diosta kasukuspa. Aleluya. Pim bautizakunqa chiqapuni sunqunpi churaykun Taytay hatisqaykim. Taytay huchataqa saqisaqmi. Niqkunam bautizakunku. Aleluya. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay mastaraq, mastaraq, simiykiwan. Gloria a Jesús. Entonces nichkaraykichik, Pedro huntaykachikurqa Chuya Espirituwan. Hinaptinsi pay Chuya Espíritu wichikaramuptin, pay sayariykurqa llumpay atiywan, fuerzawan sayariykurqa, autoridadkunaman rimayta qallaykurqa. Gloria kachun Taytanchikman. Rimaykurqa, hatarispa niykurqa, runakuna, autoridadkuna, judiokuna, prosélitos, uyariychik, israelitakuna, llapallaykichik, uyarikuychik. Aleluya. Amén. Qhaway kay llapallan runakuna iñikuqta, paykunam bautizakunan. Hinaspa qamkunapas judío kachkankichik, qamkunan chakatarqankichik Cristota, qamkunan chiqnikurqankichik Cristota, qamkuna mana munarqankichikchu. Aleluya, Mesías, Rey de Reyes, unanchasqanchik Diosta qamkuna wischupakurankichik. Chaymi qamkuna kunanmanta bautizakunaykichik Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Amén nirqa, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Judiokunaman nirqa chaynata. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi yuyachirqa, aleluya, Juan Bautistapa bautizasqanta. Manam pipas llapallan idiomapi, ni pipas, ni ima raza, ni nada qunqanmanchu. Aleluya, maymanta qallarirqa bautismo, pim qallarirqa? Juan Bautista. Amén. Chaymi kikin Cristonchikpa bautizakurqa. Imayna mana qam bautizakunkichu. Imayna qam ninki, mana munanichu, wañunay patapiñam salvakusaq. Ninki qam, pero mana yachankichu maypi wañunki. Hamurunman huk accidente, amén, huk ataque al corazón. Wañuyqa hamun mana musyayllam. Wañuyqa hamun manam nisunkichu, pajarinmi wañunki, mam nisunkichu pipas. Yachankichu, pajarinmi wañunki. Pajarinmi wañunki. Manam pipas nisunkichu. Yachanchikchu imay wañukunanchikta. Pero chaymi ñuqanchik preparasqa kananchik wañukunanchikpaq. Wiñay kawsayman yaykunanchikpaq. Hanaq pachaman yaykunanchikpaq. Wiña wiñaypaq Tayta Dioswan kawsakunanchikpaq. Aleluya. Chayqa man cuentuchu ñañaykuna. Imayna ñuqa chayta rimayman Tayta Dios mana niptin. Tayta Diosmi nin. Tayta Diosmi kamachimun llapallan runakunata kay pachapi yachananchikpaq. Aleluya. Kay bautismo importante kasqanta. Aleluya. Orgullosokunan wakinkuna. Manam bautizakuymanchu. Imapaqmi bautizakusaq? Yanqam chay nin. Manam yanqa kanmanchu. Tayta Diospa nisqanqa manam yanqa kanmanchu. Huk ordenmi chay, huk kamachikuymi. Amén. Chaymi qam rimapayanayki llaqtamasiykita, aylluykita apamunayki kayman doctrina chaskikunanpaq. Allin allinpi wañukunanpaq, Cristonchikwan wañukunanpaq. Preparakuchkanchik imapaqtaq ñañaykuna? Hanaq pachaman chayananchikpaqmi preparakuchkanchik. Manam kaypi preparakuchkanchikchu qullqi ganayta yachanaykipaq. Manam preparakuchkanichu, preparakuchkanchikchu, amén, profesora kana, arí, profesora yachachinaykipaq. Manam preparakuchkankichikchu allin negociante kanaykipaqchu, mana. Ñuqanchikqa preparakuchkanchik Allin Tayta Dioswan comunión kananpaq, Tayta Diospa qillqan yachananchikpaq, voluntadnin yachananchikpaq, hinaspapas preparakunanchik hatun iñiyniyuq kananchikpaq, conviccionwan rimananchikpaq. Aleluya. Gloria a Jesús. Pero imayna mana rimasunchu conviccionwan ñañaykuna turaykuna, si yachanchik ñuqanchik ima Tayta Dios vidanchikta ruwasqanta. Haykam yachankichik. Gloria a Dios. Hayka yachankichik chiqapuni diablowan karqanchik, kunan libre kanchik, kusisqa kawsanchik, llaki llaki karqanchik. Aleluya. Hayka matrimoniokuna waqachinakurqa, llakichinakurqa. Pero kunanñataq hawkaña kuyanakuspa kachkanku. Manaña lisura kanchu, manaña takay kanchu. Pim chayta ruwan? Cristo ya ruwan ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chaykunatam yachanan llaqta masinchikkuna. Chaykunatam yachanan runa simi rimaqkuna. Achka achkam kachkan runa simi rimaqkuna. Amén. Pedro karqa mana manchali karqa, mana payqa llullakuq karqa, débil karqa. Imaynam débil quichwapi. Pay karqa, amén, mana fuertechu karqa. Débil, débil karqa, maula hina karqa, maula, maula karqa. Gloria a Jesús. Tayta Cristonchikta nirqa, ari qanwanmi mayman rispapas, qanwanmi wañunay kaptinpas wañusaq nirqa, pero manchakurqa, mana atirqachu. Mana karqachu paypa atiynin. Imam faltarqa? Santo Espíritu faltarqa. Pero Santo Espíritu vidanman hamuykun, chaypi mana manchakurqachu autoridadkunata, mana manchakurqachu judiokunata, enemigonkunata, ni saqrata, ni imata. Chaymi ñuqanchik necesitanchik ñañaykuna Santo Espíritu vidaykiman hamunanta. Ama pitapas manchakunaykipaq, kay palabra willakunaykipaq. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Amén. Hinaspapas, amén, hatun ejemplotan quykuwarqanchik pim, kikin Cristonchik, kikin punin. Aleluya. Chaypim, chaypim hallarinchik allin cristiano kayta. Wakinkunam ninku huktawanchu bautizawanqa kimsakama tawakama, wak movimiento bautizan iskaykama, manan chaynachu. Imanasqan kikinku al hermanokuna chayaramun huk conciliokunamanta hinaspa willakunku. ¿Sabes imatan willakunku? Ñuqata pastornin bautizawarqa wiksayuqta. Mana casadachu karqani, wiksayuqta, imayna chay karqa. Hinaspapas karqani uywanakuy. Ñuqata pastorniy bautizawarqa enamoraduywan. Mana chaypi huchapi kachkarqa. Chayqa bautismuchu karqa. ¿Sabes imam karqa chay? Chapuzón. Pukllakuq hina. Chay. Pero bautismoqa chuya kawsaypiña. Vidanchikta cambiaspaña. Uywanakuypi kaqkuna casaduña kaspa. Aleluya. Chaymi bautismo. Tayta Diospa munan chayna kananta. Chayna kaptinqa pipas chiki miembro de la iglesia kanman. Manam, aleluya, cualquierachu kanman miembro de la iglesia. Manam cualquierachu. Miembro de la iglesia kayqa llumpay channiyuqmi, valorniyuq. Amén. Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Tayta Diospa ñawirurunmi kanchik. Tayta Diospa makinpim kawsakuchkanchik. Imatapas mañakusun, pay quwasun. Llakipi kasun, pay consuelawasun. Pero rimapayay Tayta Diosta, alabay Tayta Diosta, iñikuy Tayta Dios, iñikuy, iñinanchik, manachu kan iñi, mañakunanchik, iñiyniyuqmi, mana iñiq, mana iñiq, mana iñiqniyuqkunataqa Tayta Dios manam chaskinchu. Sichu mañakusun, mana iñispaqa imayna imapaq mañakusun, mana iñispaqa imapaqmi hamusun kayman. Ñuqa kayman chayamuni iñini kaypi Tayta Dios kasqanta. Ñuqa iñini qamta Tayta Dios apamususqaykita. Ñuqa kaypi sayaykuni, qawaykuni uyaykichikta, kusikuni. Taytay aparamunki wawaykikunata. Taytay gracias, taytay preparachkanki wawaykikunata. Taytay uqarinki qichwa rimaqkunata. Paykunata uqarinki. Kay palabrayki paykunapas rimananpaq. Llaqtamasiyku kaypi kachkanchik Ayacucho, Huancavelica, Arequipa, Puno. Amén. Tukuy llaqtakunamanta kachkanchik ñañaykuna. Amén. Aleluya. Entonces, imaynataq ñuqanchik mana mañakuspa kasun, mana orakuspa kasun. Perú llaqta mañakunanchik, llaqtanchik mañakunanchik, distritunchik, departamentunchik mañakunanchik. Maytam qam representachkanki? Ñuqa representachkani Ayacucho. Qam representachkanki Huancavelica, achka representachkanku Huancavelicata kaypi. Amén. Pero ñachiki kaypi kanman ña juntay juntaña Huancavelica. Pero imanasqa mana chayamunkuchu, mana yarimankichu. Mana yaham, aleluya, aleluya, ministerioykita ruwankichu. Mana cumplinkichu. Imaynam apóstol Pablo nirqa Timoteota, cumple. Imata nisurqanki Tayta Dios, cumple. Imataq ministerio, ministerio trabajo, ministerio responsabilidad. Amén. Chayta mana ruwankichu. Sapallayki, sapallayki. Mana kanchu fruto. Imataq fruto? Iñiqkunaqa, aleluya, hayamunqa mana iñiqta. Hakuchik uyarikamuy. Mana huk punchawllachu. Hasta bautizakunankama. Bautizarukunqa kikillanñam avanzanqa. Hinaspapas paypas ganakuyta qallaykunqa hukta hukta. Chay hukpas hukta hukta. Chaymi Señorninchik Jesucristo, aleluya, manaraq kay pachamanta richkaspa, pay makinta uqariykuspa nirqa, Taytallay, ñuqam qamta yupaychayki. Kay sumaq noticiata, kay sumaq allin willakuyta. Taytay, entregaykuranki wakcha runakunaman. Taksachakunaman entregaykurqanki. Paykuna wiñay kawsayniyuq kananpaq. Pay ñuqa mañakuyki taytallay kay apostolkunapaq. Chaymanta iñiqkunapaq. Paykuna willakuptinmi iñinqaku. Chay iñiqkunapaq mañakuyki. Chay iñiqkuna hukninman willakunqa. Chay iñiqkunapi. Chay hukninñataq hukman, hukman, hukman. Tayta Diosninchik mañakurqa ñuqanchikpaq. Porque ñuqanchikman chayaykamun qillqa. Ñuqanchikman chayaykamun salvación. Qhispichiy. Chayaykamun vidanchikman. Chaymi wakinmanpas chayanqa. Ñuqanchik willasunchik. Qampas willanki. Haykam willankichik? Haykam willankichik? Gloria a Jesús. Mejor nisqaykichik. Haykataq mana willankichikchu? Mira, qamkuniraykichik, amén nispa. Tayta Diosmi kaypi kachkan. Tayta Diosmi nin, ama prometikuychu mana cumplinaykipaq. Cumpli, cumpli, cumplinanchikmi. Hinaspapas hatun bendicionmi cumpliyqa ñañallaykunata. Hatun kusikuymi cumpliyqa. Qam obranta ruwanki, fuerzayki chayamunqa. Mana obranta ruwankichu, llaki chayamusunki. Gloria a Dios, hinaspapas saykuy chayamusunki, puñuy chayamusunki. Haykam puñuchkankichik? Alabay Diosninchik. Puñuy chayamusunki. Mana kanchu Tayta Diospaq kuyakuy. Sichu vidaykipi kanman Tayta Diospaq kuyakuy, manam puñuwaqchu. Kaypiqa kachkawaq taytay tukaway, taytay chuyanchaway, taytay hamuchun chuya espirituyki. Mana allinchu kachkan vidaypi wischuy, taytallay paskay mana allintapas. Tiyasqaykipi ña mañakuchkawaq, mañakuchkawaq, mañakuchkawaq. Sichu qam mañakuchkawaq, mañakuchkawaq, chay kay palabra uyarikuchkaspayki, hamurunman chuya espíritu. Hamurunman kusikuy, hamurunman oracionniykipaq respuesta. Aleluya, Tayta Diosmanta. Pero imaynam hamunqa? Kachkanki ya. Iman chay sutin? Amén. Aleluya. Estatua. Chay, estatuakuna. Nichimsi nada kay. Otaq. Manan chaynachu. Qam kanayki, gloria a Dios. Aleluya. Taytallay. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Siente Tayta Diospa presencianta. Ama kutiychu hina kaqlla kunan punchaw. Siente ñañallay turallay. Aleluya. Qampa responsabilidadniykim kayta chaskispayki, kayta yachaspayki willakunayki. Tukupay tiempopi kasqanraykum Tayta Dios kamachimuwachkanchik willakunanchikpaq. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Entonces, imaynataq kanan candidato? Kananchu candidato? Pikunataq bautizakunan? Chaymi candidato. Imaynan kanan candidato? Amén. Chiqapuni huchanmanta lliw wanasqa. Limpio de pecado. Amén. Manaña huchakuy munaq. Uyarichkankichikchu? Mana puniña. Chiqninña. Amén. Gloria a Dios. Si ñawpaq tiempopi karqa, Qilla, mana Biblia leey munaq, mana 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 mañakuy munaq. Uyarichik, chaypas hucham. Mana Biblia leey munaqqa está en desobediencia. Imanasqa, Cristonchikmi nirqa escudriñar las escrituras. Ima nirqa? Qhawaypuni, leeypuni, yachaypuni, ama puñuychu, hinalla puñuchkanki. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Entonces, ñañallay, turallay, manachu hamunanki iñi leeyta huchapi. Orakuyta munankichu huchapi. Pero sichu qam munanki leeyta. Amén. Manañam kawsawaqchu mana Bibliata leespaqa. Manañam kawsawaqchu mana mañakuspaqa. Mana puniña. Kachkan Chuya Espíritu vidaykipi. Hinaspapas almakunapaq mañakuyta qallaykunki. Qam sientinki imayna saqra ñakarichisqanta hinaspa wischunki. Fuera Satanás inmundo. Huk hora, iskay hora, tutapas hatarinki, mañakuspa waqakunki Tayta Diospa qayllanpi. Amén. Chaynam cristianokuna. Chaynankichu qam? Waqakunkichu almakunapaq? Haykam waqakunku? Haykam waqakunku? Mapipas waqakunkuchu. Huchapi kachkanki. Mana kanchu carga. Pero kunan ninayki taytay cargata huway. Mañakuy, chiqapuni mañakuy. Aleluya. Kayllaña, manaña tiempo kanñachu ñañaykuna. Aleluya, ña decidikunaykiña. Ninaykiña taytay, ñuqa decidikusaq, tiempochakusaq, ñawinchanaypaq, tiempochakusaq, orakunaypaq, ayunakunaypaq. Taytay, manam ñuqaqa hawkalla kaymanchu, sirvuykim kasaq. Taytay, usay vidayta. Niptiykiqa, aleluya, Tayta Dios uqarisunki. Tayta Dios yachachisunki. Amén. Entonces chaymi yakuman yaykuy munaqkunaqa imaynam kanqa? Huchanmanta lliw wanakuq. Hinaspapas evangeliopi iñiq. Amén. Chaymi Marcos libropi capítulo 1 verso 15, Señorninchik Jesucristo nirqa kaynata. Tiempom chayaramunña. Ima nirqam? Tiempom chayaramunña. Ñuqanchikpapas chayaramunña tiempo. Kay tiempom hampaq. Kay tiempom ñuqanchikpaq. Kay palabra predicasqa kanan. Kay tiempom chayaramunña ham kay qillqa willanaykipaq. Aylluy masinchik bautizakunanpaq. Gloria kachun taytanchikman. Uyarichkankichikchu kaypi? Alabaychik Diosninchikta, alabaychik. Tiempom chayaramunña. Diospa munaychakunninmi ichparamunña. Huchaykichikmanta wanakuspaykichik Diosmanta allin noticiata chaskikuychik nirqa primero. Amén. Sichu ham uyari. Ham huchawan kaspayki hamunki kayman. Utaq chaypi uyarichkanki huchapi. Uyarikusaq huchapi. Mana entiendenkichu. Mana entiendenkichu. Tayta Diosqa nin huchaykimanta wanakuspayki. Uyariy kay qillqata. Ñam tiempo chayaramunña. Ñam, aleluya, Diospa munaychakuynin ichparamunña. Chaymanta nin huchaykichikmanta wanakuspa. Kay qillqata uyariychik. Manam uyarinachu kay qillqata huchapi, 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 hinalla, llullakuspa, qillakaspa, mana almata kuyaspa, mana iñiyniyuq, mana. Chaypaqmi Tayta Diospa wasin mañakunaykipaq. Taytay, mana lluqsiymanchu hinallaqa, mana iñiyniyuqqa, mana, mana kuyakuyniyuqqa, mana taytay. Quykuway kuyakuyta. Qamni taytay, kayllaña hamunayki. Ñam kay tiempo taytay ichparamunña. Aleluya. Hinaspaykichik chaymi nirqa discipulonkunata ña tiempo, ñuqanchikpapas ña tiempo. Ninmi Diosninchikpa qillqan Tayta Diospa tiemponqa huk watas yaqa huk punchaw hina. Kanan kachkanchik Tayta Diospa tiempo. Waranqa wata huk punchaw hina, huk wata waranqa hina. Tayta Diosqa pim ninman Tayta Diosninchikta, imanasqataq chayna? Manam nichwanchu. Pay chiki yachakun. Paymi dueño kay pachapi vidanchikpipas paymi dueño. Gloria a Jesús. Entiendenanchik kay palabrata, ñañallay. Salvo kananchikpaq. Entiende. Salvakuy, qispichikuy almaykita. Qispichiy almaykita. Peligrupim kachkan almayki. Huchapi uyarichkanki kay qillqata. Huchapi. Huchapi uyari. Haykataq huchapi kachkankichik? Gloria a Dios, chuyay chuyaña qamkunaqa. Payman kachun gloria. Aleluya. Allinmi. San Pablo llaqta chuyay chuya. Victoriapi, lenguaskunapi parlaspa, almakunaman urqukunaman siqaspa, damakuna, jovenkuna, corriyllaña almakunawan saqrata wischuspa. Aleluya. Ima sumaqmi kay llaqta, oh? Imata asikunki? Aleluya. Alabay Tayta Diosta, alabay, alabay. Alabay Diosninchikta. Gloria kachun Taytanchikman, alabay. Gloria a Jesús. Chaymi suma suma qillqa Mateo 28, 19, 20. Huktawan qanman nichkasunki, ñuqamanpas niwachkan Tayta Dios. Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik. Chaymi ñuqa riyta munay nacionkunaman, ña riruniña ñañaykuna. Tayta Diosta mañakuni, Taytay, kay palabra ya cumplikuchun ñuqapi. Ninkitaq nacionkunaman. Ñuqapas riyta munani predicaq nacionkunapi. Wakinkuna yacharun yaqa kay yaqa, amén. Qhipa tiempokuna, kunan tiempokunapas. Maytataq riranki? Qichwapichu predicamuranki? Nispa. Burlakuq hina. Ñuqa nini ari qichwapi. Ah? Imaynataq qichwapi predicasaq? Chay runakuna yachanchu qichwata. Predicana ya idiomanpi. Amén. Castellanopi, gracias a Dios, castellano runakuna achkallaña kasqa. Tukuy nacionkunamanta. Pero chaypi kasqa achkallaña inglés parlay. Speak English. Ajá. Ñuqa yacharuyman chay English. Ima allinraq kanman. Chaymi kaypi nin, chaynaqa llapallan nacionkunaman. Aleluya. Tayta Dios permitiykuwan achka nacionpiña. Entonces cumplieron palabranta. Porque ñuqa nin taytay kaynin palabrayki. Entonces ñuqapas riruymanchu. Ari rinki. Huk vez ñuqa tapukurqani, chayraq kaypi chayamuchkaspa tapukurqani. Huk pastor, pastor Enrique Cárate, pay peruano, kachkan Estados Unidos lawpi. Pay karqa diácono de la iglesia. Pay nirqa ñuqam Tayta Dios qayawachkan Estados Unidosman niwarqa ñuqata. Chaymi ñuqa jovenchallaraq karqani. Hinaptin ñuqa nini, ah, ñuqata qayawanqachu huk kaq vez, nispa nirani. Estados Unidosman qayawanqachu Tayta Dios ñuqata, manachá nunca nini. Ima mana nunca qayasunkiyá, niwar. Niwarqa pay. Maymanpas qayasunki Tayta Dios. Iñiylla iñikuy. Imayna mana qayasunkichu. Mañakuptiykiqa Tayta Dios punkuta kichanqa. Chayna qamkunata niykichik, mañakuptiykiqa, iñiptiykiqa Tayta Dios punkuta kichanqa. Gloria a Dios. Aleluya. Riychik. Hatun bendicionmi ñañaykuna. Qam rinki testimonioykim sumaq. Paykunapa vidan huklaya. Paykuna obra ruwasqan huklaya. Kay Perú llaqtapi obra ruwasqanchik huklaya. Pero bendición, inspiración. Imaynata obrata ruwankichik? Kayna, kayna ruwaniku. Ciertochu chay iglesiapi jovenkuna mana parlankuchu nispa niwan. Imayna mana parlankuchu, parlanku jovenkuna. Sino mana sapallan rinkuchu, kuchu kuchuman maylawmanpas rinkuchu. Chaypiqa cuidaniku jovenkunata. Amén. Ciertochu chaypiqa chukchaykichik kay talunkama nispa. Amén. Mana, man chayanchu talunkama. Wichikun, wichikun. Wichikuski killan wiña. Ah, chaynachu. Ciertochu qamkuna faldaykichik talunkama, ari? Munaqkuna talunkama, ñuqa talunkama falday. Munani chayna kananta. Llumpay estricto ciertochu kankichik? Mana. Ñuqayku kuyaniku chuya kawsayta. Santidad. Aleluya. Tayta Diospa vidaykuqa agradable, Tayta Diospaq, paypaqmi ñuqayku pachakuniku, paypaqmi kawsakuniku. Chaymi Tayta Dios Perú llaqtata bendicionta quchkan. Chaymi San Pablo iglesiapas wiñachkan, chuya vidapi kawsaptinchik, Tayta Diosta kuyaptinchik. Gloria a Jesús. Diosninchikpa qillqanmi. Imaninmi Tayta Dios? Chuyakunallam yaykunqa. Takipas kachkanmiki. Chuyakunallam yaykunqa. Haykam yachankichik chay takita? Takinki, pero mana chuyayankichu. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Chuyayananchik, chuyayananchik. Llapallan nacionkunaman rispaykichikyá, imata ruwankichik? Discipulokunata ruwaychik. Imataq discipulokuna? Aleluya. Qam creyente kanki. Huk creyenteta ruwanayki. Hayka creyentetañataq ruwarunki. Amén. Qam kanki iñikuq. Vamos sapallayki iñikuq kawaqchu. Ñuqa iñikuni, maytaq fruto, kanchu fruto. Hagan discípulos. Chaymi significan hukta qam iñichinayki. Mana hukllatachu. Kimsata, tawata, pichqata, chunkata. Chay chunkakuna paykunapas willakunan. Apurawllañam kay palabrata apananchik. Apurawllañam ñañaykuna, turaykuna kay palabrata apananchik. Cristunchikmi kutimunqa. Kay ñaña Cristunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Discipulonta ruwaychik, hatiqkunata ruwaychik ninmi. Hati, hati, kachun hatiqkuna, qamkuna hina. Pero sichu ñuqanchik allinta hatisun Cristuta, hamunqaku hatiqkuna. Sichu mana allintachu hatisun, ñuqa imari saqewak paykuna hina kanaypaq. Ah, wakuna qillakuna. Wakunaqa alabanchu. Wakunapiqa kanchu lenguas. Visitani upay upa mana kanchu lenguaspi rimaqkuna. Chaymi kay oracionpi lenguaskunata rimananchik, alabananchik Tayta Diosta. Tayta Diospa presencian hamunan sunqunchikman. Aleluya. Yaykumuqkuna Tayta Diospa presencian sientinanpaq. Achkam ninku yaykuykuni San Pabloman. Tayta Dios presencian suma sumaq. Imataq chay? Tayta Diospa presencian. Tayta Diospa presencian. Haykam yachankichik kaypi Tayta Diospa presencia. Aleluya. Amén. Hinaspapas nin Marcos 16, 16. Pipas iñispa bautizasqa kaqmi salvo kanqa. El que creyere y fuera bautizado será salvo. Pipas iñispa bautizasqa kaqmi qispisqa kanqa. Mana munaqkunaqa mana. Mana munaqkunaqa pikunataq? Rebeldekuna. Munanichu, eh? Imayraq chay? ¿Sabes pikunam chay rebelde? Satanás kaqchalla. Ñuqanchik mana munanchikchu saqraman parecikuyta. Ñuqanchik munanchik Cristunchikman parecikuyta. Pay karqa humilde, suma suma, chaymi bautizakurqa yakupi. Amén, bautizakurqa yakupi. Chaymi kikin nin, pipas mana bautizakuy munaqa manam salvasqachu kanqa. Mana iñiqnataqmi condenasqa kanqa. Uyarichkan qillqata, uyarichkan qillqata. Yachachkan Diosninchikpa palabran kasqanta. Munanchu consagrakuyta, munanchu orakuyta, munanchu ayunakuyta, munanchu Chuya Espíritu chaskiyta. Batallay, batallanaykim. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Haykam, aleluya. Imay tiempotaq ñañaykuna, amén. Chay iñikuqkuna chaskikunan doctrinata. Hayka yachankichik? Imay tiempo? Huk wata. Mínimamente huk wata. Aleluya. Porque achka clasikuna, clasikuna, achka clasikuna tukunan llapachallanta. Amén. Haykam amén ninkichik. Amén. Imaynataq chay clasikuna? Chay clasikuna, aleluya, qallarirunchik imapaqtaq iglesia Cristopa. Imaynataq Biblia. Ñuqanchik kachkanchik kunan, amén, aleluya. Ñuqanchik kachkanchik bautismo en agua. Ña rimarunchikña oracionmanta, santidadmanta, rimarunchikña kawsaq Diosmanta, chaymanta hamuchkan dones del Espíritu, sanidad divina, segunda venida, milenio, condenación eterna, sacramento, bautismo en agua, los miembros, colaboradores, disciplina, reverencia en el hogar, culto familiar, achkallaña kachkan temakuna. Imaynam kananchik ayllupi chaykuna. Amén. Instrucciones bíblicas. Gloria a Dios. Entonces, huk watapin tukunchik. Allinta yachanchik. Aleluya. Falta kamuqkuna mana allinta yachanchu. Sapa punchamuqkuna yachan masta, yachan masta. Entienden masta. Haykam entiendeyta munankichik. Fielmi kanaykichik. Fiel puni sapa punchaw. Castellano rimaqkuna ukupipas qamkuna kawaqchik. Ñuqa mañakuchkani Tayta Dios ampliananpaq kay templota kuska kananchikpaq. Castellanowan, aunque sea wakin punchawkuna masta qamkunapas juntachikunaykichikpaq. Aleluya. Amén. Entonces ñañallaykuna tiempoqa huk wata hina. Wakinkuna amirunku. Wakinkunañataqmi doctrinata chaskikunku iskay wata, kimsa wata, pero mana bautizakunkuchu. Uyarichkankichikchu. Imanasqa mana bautizakunkuchu? Mana cumplinkuchu. Hinalla cigarrochawan pitachkan. Bautizakuyta munani. Vinochallatam tomachkani. Ah, vinochallatachu. Pitaq nisuranki vinocha tomanamanta? Manam vinocha tomanachu. Pukuchallataya fuerza hapinapaq, fuerza hapinapaq. Saqram chay. Satanasmi chay ñañaykuna. Fuerzataqa quwanchik Tayta Diosmi. Aleluya. Traguchata upyaykusaq vasuchallapi. Kukachayta akuykusaq fuerzapaq. Chaykunaqa mundo ñañaykuna. Tayta Dios fuerzata quwanchik chuya kay cuerponchiktaqa allinta alimentananchik. Manam alimentachuanchu chay kukakunawan, tragokunawan, piscokunawan, mana. Manaña. Kunan alimentanchik imawanmi? Tayta Diospa qillqanwan. Tayta Diospa qillqanwan. Aleluya. Ima sumaqmi. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Chaymi, gloria a Dios. Amén. Apóstol Pablo, capítulo 6, nirqa kaynata. Achkaraqmi kachkan bautismomanta. Kaytam ñuqanchik tukuykusun. Amén. Pero uyarichkankichikchu. Alabay Diosninchikta, alabay. Ñam tukuykusunña, ñam tukuykusunña. Llamkaq rinaykichik. Amén. Nin Romanos capítulo 6, verso 3, 5. Apóstol Pablo nirqa kaynata. Manachu yachankichik Cristo Jesuswan bautizasqa kaqkunaqa wañukuyninpi bautizasqa kasqanchikta? Chay bautismuntakamam Cristowan kuska pampasqa kanchik. Chaywanmi wañunchik wiñay kawsakunanchikpaq. Imaynam Tayta Dios hatun atiyninwan Cristota kawsarichimurqa. Sichum wañukuyninpi Cristoman hukllayakuykuspanchikqa kawsarimuyninchikpas paymantaqmi hukllayakusun, hukllawakusun. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria a Dios. Entonces, kikin apóstol Pablo nirqa, ama qunqaychikchu. Ñuqanchikqa bautizakunchik Cristowan kuska kananchikpaq. Wiña wiñaypaq kananchikpaq. Gloria a Jesús, aleluya. Wiña wiñaypaq. Haykam amén ninkichik. Sichu qamkuna tapuykuykichikman, imata rimarqani? Puñuqkuna imam karqa bautismontachus, imatach rimakunpas. Manam chaypaqchu hamunchik ñañaykuna. Hamunchik yachaqmi hamunchik. Amén. Ima nirqam apóstol Pablo? Allinpunim qamkuna bautizakusqaykichik. Yachankichikmi bautizakuspaqa kuskam Jesucristowan kawsakusun. Ñuqanchik huchapaq wañuchkanchik, imaynam paypas wañurqa kay pachapi. Hinaspa hatarirqa, ñuqanchik yakumanta hatarinchik. Musuq kawsayman. Suma sumaqmi chay. Bautismopiqa wakinkunam Chuya Espirituwan juntachikunku alabaspanku. Musuq vidanta riqsiykunku suma sumaq kasqanta. Hinaspam paykuna Ñuqapas pasawarqa chay. Gloria al Señor. Bautizakuykurqani yakupi kay presencia vidayman hamurqa. Suma sumaq presencia vidayman hamurqa. Gloria kachun taytanchikman. Gloria chaynam hamunqa vidaykiman. Sichu qam kanki miembro, chiriarunki, huktawan qallariy. Hinaspayki niy taytay qallarisaq huktawan. Qampi hapipakusaq taytallay. Qampi hapipakusaq. Gloria kachun taytanchikman. Gloria a Jesús. Amén. Kaywanmi tukurunchik bautismomanta ñañallay turallay. Amén. Qallaykusunmi chaymanta huk suma sumaq tema. Amén. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Bautismo. Imayna miembrokuna. Amén. Imaynataq miembrokuna kanan. Imaynataq iglesiakuna kanan. Imayna hatarikun iglesia. Suma sumaq yachachikuykunam chayamuchkan. Hayk'am yachayta munankichik. Amén. Sayariykusun. Aleluya. Amén. Imaynam vidayki kachkan papay, mamay. Imaynam kachkan vidayki Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya. Manam kachwanchu religioso hina kaqlla, manam kachwanchu. Tayta Dios rimapayaykuwanchik, kay qillqa uyarinanchikpaqa huchanchikmanta wanakunanchik. Hinallachu huchapi kachkanki. Kaypim Tayta Dios riqsisunki imayna kasqaykita. Aleluya, y requema arriba wawayase. Qamman kachun gloria, Taytay. Qamman kachun alabanza. Qam riqsinkim papallay imayna wawaykikuna kasqanta. Aleluya, chuyayachi. Urikima arriba wawaway kila vayase. Almaymi alabasunki, Taytay. Manam kayna kawsayta munanikuñachu. Y requema y así le bebé. Taytay, wawaykim kani ni. Wawaykim kani. Yawarniykipa chaninmi kani, Taytay. Yawarniykipa chaninmi kani. Uqariy vidayta, papallay. Uqariy vidayta. Pampachaway. Wanakunim, Taytay. Wanakunim ni, wanakunim. Oh, rey asibe. Rimapayay, Tayta Diosta. Tayta Diosta rimapayay. Manam viday kayna kananta munaniñachu. Taytay fuerzata quway, fuerzata quway ni. Hamuy Chuya Espíritu. Manam engañakusaqchu, Taytay. Pim qamta engañasunkiman. Qammi riqsiwanki. Qammi riqsiwanki. Aleluya, parlapayay Tayta Diosta. Taytay yachanim. Imayna Taytay pierdikuchkan. Aleluya. Achkallaña almakuna infiernuman richkan. Mana kay qillqaykipipas predicaq kaptin. Salvay almakunata, salvay runa masita, llaqta masita, runa simi rimaqta salvay. Entiendichiy taytay mana umayuq runata. Yanapaykuy, qaway taytay. Aleluya. Riqsichiy taytay runakunaman. Kay puchukay tiempopi kasqaykuta. Ñam kay puchukay tiempo, taytay. Qam kutimunkiña. Yanapaykuwayku, taytallay. Yanapaykuwayku, Diosllay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Salvay kay wawaykikunata. Paykunapas taytay predicachun. Kay Bibliapi nisqanpina, taytay. Palabraykipa nisqanpina rimapayachun. Llapanta rimapayachun kay wawaykikuna. Aleluya, taytallay, Diosllay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias, Diosllay, papallay. Oh, rebebe kima arriba yo sé. Gloria, gloria, gloria. Aleluya. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, riqsinki ima ruwasqayta. kaypim kachkanki, qawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi yakunayasqa. Ari papallay kunan qanmanta Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa munaymi qanmanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Ari Taytaymi yanapaway, yanapaway papallay nispayki mañakuy, yanapaway, yanapaway Diosllay, mana qanwanqa manam atinichu imatapas. Hamuy sunquyman, fuerzata quway Taytay, kay palabrayki cumplinaypaq, chuya kawsayman ñuqa yaykunaypaq. Gracias Taytay, gracias papallay. Gloria kachun Diosninchikman, amén. Sitiochaykiman riykuy ñañallay turallay. Graciasta quspayki, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun papanchikman, amén. Gloria a Jesús. Haykam kusisqa ñañallaykuna turallaykuna, amén. Aleluya. Mañakusunchik Yani Moreno, amén. Tayta Dios aminchasunki Yani Moreno. Aleluya, mañakusun wawanpaq. Angelo, amén. Aleluya, hinaspapas ñuqanchikwan. Aleluya, ñañanchik Cirila, amén. Haykan kusikunchik Cuscomanta, gloria al Señor. Nuestro hermano Narciso, Tayta Dios aminchachun paykunata yanapachun. Ankawasi Cusco, Ankawasimanta, amén. Gloria Esperanza, Kusikawa, amén. Lucy Machuca, haykan kusikunkichik llaqta masinchikkuna, amén. Iván Campoverde, Ruth, Octavo Sinche, Neisser Escobar, Tayta Dios aminchachun, Kevin, Kevin manda saludos, amén. Paymi kachkan napi, maypim kachkan? Puno lawpi hayamuwan tutallamanta. Aleluya, ñam cosechata tukuchkaniña nispa. Amén, hamunqaña. Aleluya, kutimunqaña. Margarita Aroni, amén. Ani Sofía, Amalín Isabel Ruiz, Jessy Solano, amén. Gloria al Señor. Haykan kusikunchik. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Despedikunchik. Llaqta masinchikkunamanta, amén. Aleluya, siempre en Betel Radio tutallamanta a las 5 de la mañana. Tukuy llaqtakunapi kachkan, kay Facebook ukupi, kay plataforma ukumanta, lluqsichkanchik martes, jueves y domingo. Tayta Diospa glorianpaq ñañaykuna. Amén. Tayta Diospa glorianpaq. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Amén y amén. Gloria a Dios. Aleluya. Alabaychik Tayta Diosta. Amén. Caballerokuna.